Lots of birds here this morning. Look at this. Wow. Wow. This is really neat. Yeah, thousands of them. And then there's one eagle in the middle. Ouais, c'est ça. Wow. Huh. Il reste dans le coin ici. Dans le forêt ici à côté, moi, je pense. Ça doit. Wow. Huh. Jamais vu tant que ça. No, me neither. This is our neighbor Guy. Say hello, Guy. Good morning. Bien, oui. Bonjour. Good morning. Ben. Good morning. Good morning. Il fait froid. On n'a pas de soleil aujourd'hui. Non, pas aujourd'hui. Mais on a de la. C'est comme on dirait c'est comme de la neige un peu. les oiseaux. C'est pareil, c'est la même chose. C'est tempête. Tempête d'oiseaux. Tempête d'oiseaux. Ouais, tempête d'oiseaux. Elle est pas mal bonne, hein? Oh boy. Le téléphone, c'est commode, hein?